Achikabudula amuna wanga. Mwajamata kwa galu pa khomo simukukhala. Ngati mbuzi lowadza mchere simukugwirika nkhoso lopang'ono. Mukachoka kwa masiku mugona kunja ngati gola wankhwede mchisika. Zoti chibwana chimalanda mwamera madzi. Chinyamata chobwera kukulu chakudyani bambo. Imvimbu kumutu kumavulira anangowero. Atsika anosalangire kumachita chipitiganye ndi ine. Amuna wanga achikabudula atakugwirani mtimawo chonde. Ule mutu sanga ndipatsa anawo ngati numena nawo chigoba chimodzi. Taonani mbiri yanu yanunkha. Mathaveni mosemu mikatukatu kufuka nthuzi. Kumamwetsa anthu ndalama zawo chonsecho nimukulandira thuta mbala. Tikatha ndalama ato ndiye kubwerera kuchisa. Kumafalitsa kwa anthu kuti mwasiya mowa mabwedanso mwatsopano. Muvekere majeketi ambakata ngati obwereko lendoka mtamanda chauta. Zikangopezeka kutchalichi mwadula phazi. Mchanje chikhristu yothimitsira ngati ndudu yachingamba amuna wanga. Samalani dzina la Mulungu ndiwoopsa achikabudula. Azimayi akuchita kubwekera mkomnya wanu m'mabalamu. Mthubulo simati mwawagula liti kuchalira akazi awene. Mkazi wanzako kuchita kumwera mchape. Koma ngati chili chibaba bambo. Mbamba maposa kunzo yamba kubebesa. Mwangosanduka chidzere ndalama zanu zomwe. Mukaponda njatu kumene kumphimphinkudzatira kwa ine. Edzitoro nane ndilekene limene ofabaka nzafere zina. Moyo yendera silata pake mpang'ono pomwe sindikugumba. Kufandiri wathanzi wangwiro nkumata abalandiroza sindilakalaka. Nkhuku pakhomo kumangotha na nthengo mwasinganga. Kaphankena mbiri njagogo pamudzi. Chimidzimidzi nchanga mundikhululukira achikabudula. Zikankitsa ndi kusaterede wanga ndionensana wanjira. Nsamango khalira kudya dzogenda mwine filimu ndi ina amene. Sindingakavutike mpambando omwe mukuselewetsawo bambo. Chitsimechi nchakuya nkulinga chitapha mudzandifuna. Ndalama zanu zidanja mahule phindu lake losaoneka. Ndimaperera chiyani ine mundiuza amuna wanga achikabudula. Mchane sindikuchitirani kusubi. Zinchito zonse ndimachita zija mudzayamika liti. Nkhani zonkhalamikira azimayi mathave. Kuti nguonene pamavala masuti. Lesi matiro osandigulira bwanji kuti tifanane. Kapena kuti dyetsa bwino kuti nanenso ndinenepe. Zonseza kumagogo mangoledzera basi. Chikondi chanu nchankhwanga bambo chongoma pokwera. Mudanditenga pajatu sipachire padali pakhomo polozeka nchala. Kuphwasula chinamwali changa kudya udende nokha. Lero lokha nkumasulani mungadzambe kudya mulula. Mwayiwala kuti mandiromera ndi nsalu ya chipani. Mpaka pano sindavalepo chogula ino ngakhale mkanda wa mchiuno weniweni. Akhandala pa ndavalayi ndachita olimitsa. Ntatopa nkuvala ntchekwera ngati mwana ine munthu amayi. Mukamachita nyasi zanuzo mudziyang'ana kaye mbuyo. Kumbukirani ku Filipi kuja ku gulupu. Akaza antaya atakupwetekani ndi muniyenda mwanumo. Lero kathupi kabwerera mwambiranso. Kuyiwala za mphetepo chemwe njova achikabudula. Mwina mudzamva nkhango ili mmutu. Mwandira aka achikabudula. Zankitsa masukana achikabudula ine ndikuona nsana wanjira lero. Anga masanza ndakulunga kalimo mpango ine ndikupita. Ndinedi chitsiro pamaso pano koma chipira achaja abale yanga mandiwerenga. Chalakanyani chili ndi khambi ndakulepherana achikabudula. Ndimayesetsa kumakuchitirani timikomya kuchipinda podziwa kuti kufuya galu nkumponyera. Kumakuwazirani mitama kuti mwina tidzakalambirane kumampadera. Chandidinya nchososolera pansampha ine ndikuona kusunyeza kundiderera. Chikhalekhale tsiku linamodza ndimenyetsa kwa mahuli anu obola nzipeweto zidakali m'mawondo. Chakuma bwanji chisembwera achikabudula yochita pa mtetete dzuwa lili gapa liwombo. Mkulukulu vumba banja lake ngati ino ndithu kuti anthapatsekera. Mudakadziwa kuti mwezi satungira nkanda achikabudula. Sibweze mukulakula dziko lipo likolopola boluko masanasana. Chibwana chanu bambo chalowetsa minyama mbanjali. Ana ndiye wakungutupikana tsempho ndi mchiuno mwanumo. Musayiwale kuleba kuja ndinkafuna kufa nsipuli kukamwa. Mpaka nakuchilira kumpeni chifukwa cha mayendedwe anu onyansawo. Lero nkumandichira nkhanzatera amuna wanga achikabudula. Zonsezo mudayiwala poti ntaya makoko ndi ine. Muli pamwe kumwa mapiritsi otalikitsa moyo koma jang'ala chimwerenicho. Akuti kuthudzulira ndi mowa m'masachero obokawo. Mankhwala mukalandira kumosa mwa ndondomeko za kuchipatala. Ena nkumakasinthanitsa ndi mtonjani kwa yaya. Mukafa nsanga nkumatenzamu anthu ngati muli nkanthu awo. Ndipo sindziwa chomwe akaziwa magomera pa inu. Zikakhala mphamvu kuchipinda nzochita kumwera nthubulo. Chipanda chiponde cha ulerechi kuchipatala mudali yani inu. Taugwirani mtima akuti tisamala nawo mukuti yayi. Kapena kuvomereza kuti muli nkachilombo mufatsa ayinso makumangofesa basi. Mtumba mukaboka ndi pakhomotondo vino ngati ndakudyetsani zungulira konde. Nkamakulangizani mumvekere chintupe ndakuvomereza ngati zenizeni. Makutu ako aliyamba kata ngati vuvuzera atikumvetsera chonsecho ndiwe gonthi. Ukazipeza ndalama ndiwe sagwirika chitedze galo luma ndubwera. Basi ndikupita ndalimba mtima monga mfiti ayikazi. Chikumbu mtima chidaphetsa njovu chikhalekhale udzandikumbukira.
Akazi ora makukonda chifukwa mmakusambitsa nkukuchapira. Wandipatsa matenda zikoma koma simathula zonse poteza uta sataya wake. Udzandisilira tsiku lino talipata banja lolozeka nchala. Sanga kandikana amuna mpambando omwewo ndimayenda nawo. Kaya ndiwasitata pakinzanga tikatengana bola chikondi ndi mtendere mu mtima. Sikuti tundakalamba kuti chokoma chidagwera nkati ndakali yense osayamba. Kusachita zibweziko sikupusa mango kupatsa ulemu. Nanenso ndine dobadoba othiratu zifunsa nzako. Chikakhala chamba ndasuta kale ndili mchikutewo kunama. Usachite chikhosikhoba apa ngati nswala udzindiyang'ana. Wapusatu lero koma wautunga sukali wake. Tsala ndumbombo wako tsiku lonse kudya kuchimirire. Ngati uli mamuna atubwera uone. Ndikugulule mano okhala ngati mfuko. Nanenso ndine njoka mudzi yandikire mkuzendewere. Tione mawalino ngati ungakapalapate kumathalaveniku. Ndine munthu wopemphera osandiyankhulitse chikunja. Mwandira akachikabudula basi ndapita mukachita chiphazi ngati baka. Please subscribe. Mwandiyalutsa mayi. Ine ndibwerera bambo. Ine ndibwerera konkuja. Wakazanga. Sindingayankhule chilichonse poti ndakhala ngati fiso ogwera mbuna. Ngati uli ulendo pitani mayi mukafike bwino. Mwandiyalutsa ndipo anthu adziwa lero kuti ndavumbwa. Ine okhala mwamuna wanu lero kundivula nkundisambwaza chonchi. Kundichititsa gombetere pa tauni ngati pano. Kumayankhula ndi manja komwe kunditosa zalapa kamwa ndithu. Anthu onse amvekere zitsakano omwe kutama mayankhulidwe anu. Mutachita kundimira pachulu kumachodika nawo kali ngati tonde. Kufukula zonse zakuchipinda zobisika anthu alilamba mbalimu. Ndipo zakuti kunja kuno anthu amamwa nchape kuchipinda ine sindinkadziwa. Musayiwale mayi mudandiuza ndinu nomwe. Kusakhutitsidwa kwanu ndi mphamvu zanga zachilengedwe. Chili kwanzako nkumati chigwire nyanga kwako ndeta yani. Zandinyansa nanenso ndiyankhuleko. Sisamakomera amayi kumenya abambo. Abambo akabwezera nkumati nkhaza mpaka nakuvikire mu sapoti. Lero lokha undidziwa kuti ndine chikabudula beulani. Usamangondonera nkodi. Pagulu ngati pano songa ndiyalutse kuti ndimwa mama ya ARV. Pokhapo walipalamula boma mphanga. Nkhani imeneyi ndiko kampaka kumabungwe wo. Wandiphera ufulu wanga komanso kundonongera nsika kwa amene amandigomera. Dzipirani mayi mulibe ulemu akakulangeni kawiri. Nkamadya kuchimirire si umbombo koma mudziganizire ndi maphikidwe anu. Pajatu sayiwale ndakutenga kunyudza ono kudula chibuku. Dzina lodyera kumakutcha kuti beauty ngati ndiwe chiphadziwa-dzuwa. Anthu nkumandidya miseche kuti ndatenga balagero. Ndani sankakudziwa kudalika stomakeya. Lero nkumanamiza anthu kuti ndakutenga pakhomo polozeka nchala. Kumalengeza kuti ndakutomera ndi nsalu ya chipani. Kundisinjirira kuti ndili chiphazi ngati baka. Nawenso nkhope ngati mwamuna wamva. Udamuona kuti munthu wa mayi akukhandidazi. Dzipita ndipo sindingakupembedze anta. Ine ndibwerera konkuja. Wakazanga wakalekale. Nalichowa unisunge ndakale jita kwa iwe. Achikabudula gawo 4. Pomulonda upeza achikabudula. Ndi inu achikabudula ndimangotaya nthawi yanga. Mtheradi kundisiya ukwati bambo munangoliza ng'oma yowamba-wamba. Nkhaza zanu lero zandikankhira kudoko la chikondi cha mafuta. Chikondi chomwe pamoyo wanga wonse ndinkachilakalaka. Mudandizunzene munthu amayi achikabudula sindidzayiwala. Kumakafungatira azimayi m'mathaveni ndi m'maphabu. Ine mkazi wanu kunkeka kundisiya mphepo pambalambanda ngati yapo. Chitedze chikakuyabwani zonse kuthera kwa ine. Okuchapirani matewera ku Philippine kukhala ine amene. Kundilipiritsa mfundulo ine munthu amayi osalakwa. Temberero likhale kwa inu achikabudula. Ndipo ndikuwuzani mbambo kuti mchitidwe wanu wozuza zimayiwu ndithu mudzafera pa chiputu ngati dzombe. Monga ine munthu wamkazi mpamba ndimenda nawo mukudziwa kale achikabudula. Pano ndapeza kale nzanu mwamuna wachisena Antonio Bernardo Domingo Tembo. Njonde odziwa ngodya zonse zakuchipinda zokhomba mkazi. Weni mwamuna olemerera ndi litsani lake. Akhatsonga poteropa Antonio ngati okhalira mvunguti. Mphamvu zake ndi zachilengedwe. Osati zairo achikabudula zochita kumwera nthubulo ayi. Ndinkangomva kuti amuna akolo washire ndi nyatwa. Ndimaona ngati kuti mwina Antonio adandilapo mdulidwe. Ndikunena mdulidwe wa abambo wabokawo. Mwana nsena atandifikapo penepene pa makhomero. Modzipereka munthu abambo kugwira ntchito kusubi. Kufuna kundiwalitsa chikabudula beulani. Kapolo wa muwa mwamuna wanga wakalekale. Uja nkangopalapata mbwalo ndi meyake kusaoneka. Lero Antonio Domingo andangodi wa chikabudula. Dzina ndasintha kale pano ndine mayi Antonio. Omwe uja mpamba moselewetsa uja chikabudula. Antonio apezapo golide.
mpumulonda upeza achikabudula. Ndi inu achikabudula ndimangotaya nthawi yanga, ntheradi kundisiya ukwati bambo mudangoliza ng'oma yowambawamba. Nkhaza zanu lero zandikankhira kudoko la chikondi cha mafuta, chikondi chomwe pamoyo wanga wonse ndinkachilakalaka. Mudandizuzene munthu amayi achikabudula sindidzayiwala. Makafungatira azimayi m'mathaveni ndi maphabu. Ine mkazi wanu akunkeka kundisiya pamphepo pambalambanda ngati yapo. Chitedze chikakuyabwani zonse mphiphi zimathera kwa ine. Okudya pirani matewera ku Filipi nkukhala ine amene. Kundilipiritsa mfundudo ine munthu amayi osalakwa. Temberero likhale kwa inu achikabudula. Ndipo ndikukuwuzani lero bambo kuti mchitidwe wanu wozuza azimayiwu ndithu mudzafera pa chiputu ngati dzombe. Monga ine munthu wamkazi mpamba ndimenda nawo mukudziwa kale achikabudula. Pano ndapeza kale nzanu mwamuna wachisena, Antonio Bernardo Domingo. Njonde odziwa ngodya zonse zakuchipinda zokhomba mkazi. Weni mwamuna olemerera ndi lisani lake. Akhala tsonga poteropa Antonio ngati okhalira mvunguti. Mphamvu zake ndi zachilengedwe, osati za inu zochita kumwera nthubulo aa. Ndi mkangomva kuti amuna akolowa chile ndi nyatwa. Ndimaona ngati kuti mwina Antonio adandilapo ndulidwe. Ndikunena undulidwe wa bambo wabokawu. Mwana nsena atandifikapo penepene pa magomero. Modzipereka munthu wa bambo kugwira ntchito kusubi. Kufuna kundiwalitsa achikabudula beulani. Kapolo wa moma muna wanga wakalekale. Uja mkangopalapata mbwalo ndime yake yosaoneka. Lero Antonio walanda mgodi wa achikabudula. Dzina ndasintha kale pano ndine mayi Antonio. Omwe uja mpamba moselewetsa uja achikabudula. Anzanu apezapo golide. Mkwiye wa achikabudula. Miyambo 26 verse 5. Udzimu yankha opusa mogwirizana ndi uchitsiru wake kuti iye asadzione ngati wanzeru. Ulemu nkupatsana mayi koma zafika apa sapherana nkhuku. Lija nkale munayamba nkundikhapira nkosa athu koma lero khamundimva ntidzi. Ndikuwuzani chinyanja lero mayi yosakanira ndi chingerezi chophochoka. Paja ine ku sukulu ndabwerapo chabe. So many times ndimangomezera mate. Zonse nkumangozivindika mu mtimamu. Amu simple in appearance mama. Nyasi m'maso nde ineyo. Ena amanditcha kuti chimbudzi cha amuna chalowa akazi. Chikabudula beulani ndi dzina langa la mchikuta. Tupyanda piti kuti government ndimakanitsitsa kwa ntwagalu mayi. Previous days I was just lingering around the bush. Kumandi yankhula mwa ntudzu ine nkumangokulambalala ngati chitsiru. Today I want to hit the nail on your head. Because the way you are treating me now it's a heavy blow. And I'm completely tired. I'm fully exhausted with your body talk indeed. Look at your face yantenenthera like chimpazi. Umuzeso mwanako kuntidimingu tembo kuding you. Ukachita dzimawere kufota ngati patapata. Zona nkhani dzingokhala yakuchipinda basi. Inde kuchipinda mangobwekera azibambo. Chisembwereto sidabwerere inu nokha mayi. Azimayi onsewa amuna onse amatha koma samangobweka pa mtetete chonchi. Kutero ndikusambula Malawi. Mayi wachikulire ngati iwe kusanduka chipanda cha moyo chochita kulandizana. Thupi lako kulisandutsa chizombo cholowanda apinji omwe. Kukhalira yomweyo umangogendetsayo wamva. Inetu ndine mamuna ndili mpokomera. Ndipanga kalambe bwanji mamuna saguga. Ngati wapeza mamuna wachisena ndi wako ameneyo. Koma chotudziwa dzakangokusiya basa ameneyo kutsirika. Mwina kudziwa chomwe ineyo ndikutanthauza. Poti zomweyo kunyadira iwezo ndithu ndi zomwe zidzaphochole mpambawo. Bye bye maitembo tidzaonana. Ndikubwera amuna wanga achikabudula mundilandire. Wandilaka Domingo ndikubwera amuna wanga achikabudula mundilandire. Ndinkanyadira kuti ndakwati wandi wachisena ndisamala koma Domingo andilaka. Kubwekera konse ndinkamubwekera kuja Antonio chidali chikwawe chabe bambo. Ndinkangofuna kuti inuyo mukamva achikabudula mu mtima zikudinyeni. Ndipo mamuna wankhanza kusubi ngati ameneyo sindamuone. Nkuti bwala ina achikabudula mukaledzera mangogona kuti patsa mpate ine munthu amayi. Komatu Domingo ndikatatu pa tsiku mama masana madzulo ngati dozi ya mapiritsi. Ndimezo sezo ba kuchita kubwereza ngati mphini. Uku chikwapo chili m'manja ndikwapola mchiuno kuti ndine mkazi wa ulesi pakama. Ndikamukaniza mango nditu kwana mchiyankhulo chakwawo. Kwina kwa kundiopyeza kuti akhoza kundiponya mudziwera ng'ona. Wandilaka Domingo ndikubwera amuna wanga achikabudula mundilandire. Ndakhulupirira lero kuti mamuna wako ndi oyamba basi. Mukandikana tu basi ndingodzimangirira. Amuna samango ndidoda ngati mpira.
wandira akadimingu ndikubwera muna wanga chonde mundilandire. Ndiri kwenda, kai ndiri kwenda, ndiri kwenda, kai ndiri kwenda. Mpake mayi kukhumba kudzimangirira poti mphotho yawo chima mapeto ake ndi imfa. Ndipo ndizoona kuti kambalame kankamwa sikanona. Ngakhale galu weniweni mphechepeche mwa fisi sangapitamo kawiri. Inenso chikabudula beola nugwaso mchikondi ndi mkazi wanga mwamola ngati iwe. Ndithu it's a big mistake. Ivi nondibwiritsako nda ine kuti lopatitsiro tali impossible kugwaso mchikondi ndi iwe. Chibwereza chidaphetsa kunda. Inde madzisayiwala khwawa ndizoona koma khwawa lake silimeneli mayi. Pano nthawi yanu yatha ndi you have beyond your expire date. Wafika apa ngakhale udzichidula bwanji but you can't target somebody at all. Ngakhale kupalana kutenga kuja the way you are looking sunga kamake ataulo pang'ono. Levu wafika imwina mataveni mwazimaya anzako. Mwamwe ayukhoza kumakamaka poti nkazi ndi nkazi. Bola ngati mwanako nkantama uja adakusira poyambira. Koma zamamuna amene uja I have already told you before. Pajatu nkandi challenge kuti sindithane mango palapata mbwalo. I'm sorry mayi. Please mayi, I'm sorry. Go back to your husband, Mr. Antonio Bernardo Domingo Tembo. Asiye na chikabudula beola na khala chikabudula. Ndinakuuza kale kuti mwamuna saguka. Endi pano nakwatira kantsikana kanthete kudya mafupa omwe. Abidi Ali Ahmad Yusuf kwawo kumangozi. Adije ndi dzina lake la mchikuta. Nkhope yake sayonetsero kuti kungatenthe kungazizira adija madzikulunga mu hijabu. Thupi lake samangolika pa mtetete kuti zovala zake zazitali zopatsa ulemu. Pankhani ya ku VCT adija wanditsimikiziraso kuti ndikhoza kukhala pa ize. Akuti bwa ndingolandira nawo ndulidwe wa abambo nkobwekera uja. Kuti mwina tingachepetseko chiopsezo chotenga matenda opatsirana pogonana. Moti pano ngodya zonse za Chisilamu ndaziphunzira. Ndisanayambe kuswali ndikumavulaka nsapato kutsulukuta mapazi yanga kuchotsa nyansi. Monga mwachipembedzo chake adija wanditsimikiziraso kuti ndikhoza kukhala ndi akazi ambiri bola chithandizo basi. Koma ngakhale zili chonchi ninokha sindingerekeze mayi. Malaulo sasuzumira kawiri. Ngati kuli kudzipha dziphe ndidaonana pa tsiku la mdzukiro. Mkazi opusa mapasola banje ndi manja ake miyambo ndi mboni. I can't waste my time with a prostitute like you. And from today onwards you should forget about me. Anthu asamangomvera ife ayi. Sikuti banje labwerera ife tokha yambira lero ndisadzamveso kutokota za ine chikabudula beola. Abulukiyani bala lile jama abulukiya. Abulukiyani bala lile jama abulukiya. Uno mamu kama jito jama